Ina tuni inah Pasian thu nungta i kikupkhop ding inah ka teel inah, Jesu tawh kiholim in ci seh ding ahi ve. Facebook khawng sang maw, a tuamtuam Viber khawng sang inah, media tuamtuamte sang inah Jesu tawh kiholim ding cih tawh kisai. Tuni tak inah nitak lam hi tak ciang inah, hun tomno tua pen kikumkhawm leng cih kong teel hi. Inah Lai Siangtho simna nei khawm ni. John, ei pau inah Johan maw, Johan cih pen khauh sa beng awk in maw. John cih lian sang inah Johan cih leng pen khauh zaw hi ve pau pen maw. Inah tua ciang inah Johan a lian 4, a neu 1 pan inah i gen nop thu pen a neu 42na ciang ka lai sai. Inah den inah Bible study i bawl laitak inah Sia Piang inah, hiah hih lai munah Sia Doctor Piang inah, eschatology, lasting maw, hun nunung, hun nunung pen aman hong gen ziau ahi maw, a tomkim thei pian lele a, bang hiam a tisei mahmah hong gen inah. Hih systematic theology a pen Lai Siangtho sangkahten thei ni inah. Tua pen min kum, a kum banga kisin ahi ve tua pen. No pen hampha mahmah, tuam vei suang zawhpih ziau hi inah. Thupi mahmah. I siapa pen thupi mahmah inah. Min kum tampi a sin hi inah maw tua pen. Tua topic khat na leng pen. Tua zahtakah a khauh pai hi inah. Topic zai mahmah khat hi mawk inah. Inah, tua sung pan inah tampi tak zong i sin khak man inah, lungdam thu ko hang siapa tungah zong. Inah, Lai Siangtho simna nei pah ni inah. Hih pen a story a vek siksak a kong gen nop hi inah, i kikupkhop nop hi inah. Himah ta se le kei ka sim nop thu deuh, ka sim nop pha deuh pen mun khat kong sim ding a. Mun nih mun khat khawng. A neu 13na pan inah hong sim nuam ing. Jesu in hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, a nungta paisuak ding hi, a ci hi. Tua khit tak ciang inah, a nuai lamah khat sim lai ni inah, 26na ah, Jesu in, tu-a nang tawh a kiho keimah pen tua na genpa ka hi hi, a ci hi. A neu 26na kimu thei hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in a thakthak inah eite tan ciat ding inah thupha piaksak ngiat ta hen. Inah, hih pen, hih Lai Siangtho mun pen kua i kihokhopna hiam, ahih kei leh kuate i tangthu hiam cih tak ciang inah, Jesu le hih Samaria numeinu i kiholimna hi. A Lai Siangtho hih pen a neu 1 pan inah na sim tak ciang inah, i sim tak ciang inah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu pen Judah gam pan inah Galilee gam lamah manawt ding inah a nungzuite tawh kalsuan laitak hi a. Example a bang hi leh pen, ei pen hih Nashville pan inah Louisville bang a pai ding hi leng pen Bowling Green kitawn kha hi ve maw. Bowling Green tawn lo a kipai thei lo ciang a, mawtaw tawh i pai ciang a. Tua mah bang a pen Galilee pan a, hi lo, Judah gam pan inah Galilee lam a pai ding laitak a pen Samaria gam pen a nawk loh phamawh. Samaria gam a nawk loh phamawh, Bowling Green a nawk loh phamawh cih dan hi, ei dan bang hi leh. Hi inah, tua Samaria gam sungah kua bang um hiam cih leh, tua khua khat pen bang hiam cih leh, a neu 5na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Saikhar khua a kici khat om ahi ve. Tua khua pen bang hiam cih tak ciang inah, tangthu siamten a kanna ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho siamten, zu lungvei, mi paktat, ut bangbang hihna mun ci mai ni. Tuate tenna mun khua na hi mawk a ve hih Saikhar khua kici pen. Tua pen Jesu pen tua gam pen a nawk loh phamawh. Galilee lamah manawt ding a pai laitak a. Inah, tua Saikhar khua ah pen bang om hiam cih leh, a khua gei khat ah pen bang om hiam cih leh, Jacob inah a tapa a piak tuikhuk khat na om ahi ve. Tua pen bang kici hiam cih leh, a tapa a piak Joseph maw, tuikhuk khat om hi a, tua pen bang hiam cih leh Jacob tuikhuk kici inah, tua khat na om a. Tua sungah pen, tua Jesu pen Galilee lam a pai laitak a, tua Samaria gamah a nawk laitak inah, tua Saikhar gei ah, tua tuikhuk gei ah hong tu ciatciat hi, sun laitak inah ci hi. Inah, Jesu inah tua tuikhuk gei a tut laitak inah, Samaria numeinu a kici khat pen tuikhuk, tui tawi ding inah tuikhuk gei ah hong pai hi. Tua sun kim laitak ci mawk ahi ve. Judah te ngeina pen, Judah te ngeina pen zingsang tung Ai kei leh zingsang tunga pawlkhat ten tui tawi inah, ai kei a leh nitak lama beka tui tawi uh ve Judah mite. Tua mite inah sun kim laitaka tui tawi khuan om lo. Tun i khamtung gamah hileh pen tui kitawi maw, tun bel ei bel zah kipei ziauziau e maw, nuamsa lua, Pasian zong phawk nawn lo ci mawk ni inah. Nidangah pen tui a kitawi ahi ve. Phelkhai khawng maw, ken zong sin kha man kai ve. Sin ka man kaih cianga ka kum zong tam pian cihna maw. Inah phelkhai tawh kitawi. Inah tui pen tua dan a kipai ahi ve. Tua mah bangah pen tua Saikar khuate zong pen tui a tawi tak ciangah pen zingsang lam ahi kei, Judah mite pen zingsang lam ahi kei leh nitak beka tui tawi uh ahi ve. Inah tua Samaria numeinu tak ciangah pen a bang hanga sun kim laitaka tui tawi hiam cih pen lungngaihhuai khat om ahi ve. Bang hanga tui tawi hiam cih leh amah pen a mel hoih mahmah ci hi guai. Siang gen mahmah leng. Google na up kei ua leh Google ah taih leu cin maw, Google la Samaria woman ci leu cin a mel hoih mahmah khan suak lian dei ve. Takpi a mel hoih cih taka hoih. Ei na sil sang hoih ci mak leng. Ei sang hoih zaw, ei sam kei guai, ei sang hoih kei zaw. A mel hoih mahmah ci, bangzah ta hoih hiam cih leh a siak mit na leng. A siak mit zong bilbawk cih khat om ahi a. A siak mit na leng hoih, a mute in a hoihsa ci mawk ahi ve, a hoih zia maw. Hoihsa mahmah, hoih mahmah ci mawk ahi ve. Tangvalten i za thei hia guai. Inah tua khit tak ciangah pen hoih, hoih luai ciangah pen cing mahmah hi lai ahi ve. Bangzah ta cing hiam cih leh pasal nga bang nei khin mawk ahi ve. Mi cing mahmah khat hi mawk ahi ve guai. A mel hoih kawm ka, papiten a pau vawt. A mel hoihte mah zong cing hi vaw. A za bang cia thu khual hi vaw a cih mah banga maw. Cing mahmah hi mawk ahi ve. Pasal nga nei khin mawk ahi zak cianga. Inah tua numeinu pen Samaria numei tua a Bible hi a Lai Siangtho pen a veka sim leng hang sau inah a story dan pian inah kong gen nuam a. Sun kim laitaka hong pai hi ci mawk ahi tui tawi dia. Tua pen Lai Siangtho siamte genna pen nai 2 kim ci ahi ve. Sun laitak cianga nai 2 kim hi ding hi ci. Tua hong pai laitaka pen Jesu pen tua tuikhuk ah na om mawk inah. Jesu pen kua minam a le guai? Judah te ve. Tua Samaria numeite le Samaria mite le Judah mite pen limlim pen a kiho ngei lo. Kiho khuan cih zom lo. Judah mite in ui a mu ahi ve. I nu nidang lai-a i pi puten a tate uh a tai ciang a hamsiat ciang uino a cih dan a maw. Uino a ngaihsut ahi ve Judah mite inah Samaria mite pen. Ahi hangin ah Jesu in ah tua numeinu tui tawi a hong pai tak ciangin ah na hopih citciat mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh na nuntaknate sungah pen mi tui tawi laitakah zong tawi nuam lo kha ding na hi ve. Tawi ngam lo kha ding hi teh, kisuanna khat zong om kha ding hi, mite lakah zong na pai ciang. Ahi hangin ah Jesu in ah minam kideidanna pen, Jesu khang pana kipat pen minam kideidanna khempeuh pen Jesu in ah phiat mawk hi. Halleluiah. Jesu in ah Samaria ui a bang lel khat, amau Judah mite in ah ui a cih lel khat uh pen Samaria mi hi mah ta se leh na hopih citciat mawk hi. Halleluiah. Tu-in ah i nuntaknate sungah nang mahmah zong pen ginna lo na hih hangin ah Topa in ah nang pen hopih nuam hi tuni-in ah. Nang tawh hun zang khawm nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangah Jesu in ah tua Samaria nu kiangah na tui hong dawnsak in ci-a tui ngen mawk ahi ve. Judah te ngen ah numei khawng tua dan a kihopih thei mawkmawk lo. Tun ei bel ut bang kihopih gawp ei, ut bang a kici gawp in ah khauh mahmah maw. Amau hun lai-ah pen numei le pasal khawng pen kiho khuan cih zong tua dan a om khol lo. Kiho ziauziau khol lo ahi ve. Minam kibat loh banah kiho khuan cih zong om khol lo. I pi pute hun lai-in ah i khamtung gamah pen nungak a hel tak ciang ua pen kisitak mahmah ci mawk ahi ve. Kum sawtpipi kingai. Tun bel ei bel nitak khat kimu leng a man hi ziau lele maw. Manlang mahmah ci mawk ahi ve. Ci mawk khangthak ten maw. Ken bel thei kei maw. Ina minam kideidanna numeite ho khuan om vet lo. Himah ta se leh Jesu in ah pen tua numeinu, Samaria numeinu pen hopih citciat mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ina na tui dawnsak in a cih tak ciangah a neu 8na na simsuk leu cin, nang Jew mi in tua ciangah kei bang hanga kei kiangah tui ngen na hiam ci. Kei Samaria numei kiangah tui ngen na hiam ci hi. Jesu in tua tui a neu bangzah na hiam cih leh, a neu 10na na ngen leu cin, tua tui hong ngen pa thei lecin ama kiangah tui na ngen zaw ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangin a numeinu in dawngsuk leuleu. Sia aw, a neu 11na, tuikhuk thuk mahmah a, ahi zongin tui khai nading bangmah na nei het kei hi. Koi panin tua nuntakna tui hong pia thei ding na hi hiam, ci-a numeinu in dongsuk lai ve. Tui khai nading la nei lo, bangci-in tua nuntakna tui hong pia thei ding na hiam, ci mawk ahi ve. Jesu in a dena i Lai Siangtho simna sungah bang na ci hiam cih leh, tua ciang numeinu in bang gen lai hiam cih leh, pai kik pak leng, bek kik pak leng hang in ah, tua tham lo in ah i pupi Jacob sangin a lian zaw ding na hi hiam? Amah a kipan a tate in, a ganhingte in a nek hih tui sangin a limzaw koi ah ngah ding na hi hiam? Ci-a dong ahi ve. Gen ahi ve tua Samaria numeinu in ah. Koi ah hih Jacob tuikhuk sangin ah a limzaw koi lai-ah om ding hiam? Ci-a dot tak gen in ah, tua dan a om tak ciang Jesu in ah, hih tui a dawnte khempeuh a dangtak kik ding a, ahi zongin keima piak tui a dawnte khempeuh panin ah dangtak kik nawn lo ding in ah, ama sung panin ah nuntakna tui nak piang ding hi ci hi. Halleluiah. Hih tui pen dena ken dawn ka hi ve, ka hun zat ma. Ka hun zat ma dawn in ah ka dangtak pha lian ahi ve. Ahi hangah pen nuntak tawntungna tui hi lo mawk ahih tak ciangin, tun ka dang keu kik ta ahih ciangin, dawn kik pak ni, sorry, nong bel pia kei mai ing in ah maw. Hih tui pen tun dawn ka hi ve maw, ka dangtak pha lian. Hi mah ta se leh den mah ciang ka dangtak kik dei ve. Inn tun ma zong kidangtak ding, ahih kei leh kikhop tuak ma zong i dangtak kik pah dei ve. Jesu in hih a dawnna Samaria numeinu kiangah, hih tui a dawnte in ah pen a dangtak kik pah ding hi ci hi. Jacob tuikhuk, Jacob cih lim zong pen bang a le guai a khiatna. Ha? Huai ham bang hi lai. A tuamtuam am ei pau ah a khiatna. Zuau gen pah, mi khem pah. Tua ahih tak ciangin ute naute, mi khem tui khong dawn nawn lo ding maw. Halleluiah. Khemna tui khong dawn nawn lo ding. Halleluiah. Khemna tui khong a dawn ding, a dawn dawn ding Topa'n deih lo khangnote. Halleluiah. Pawlkhat pen san ahi ve, khemna tui pawlkhatte san. Pawlkhatte khemna tui a san lo zong pawlkhat om e. A kan zenzen hangin ah, a kang khemna tui zong om e maw guai. A khauh mahmah veve ci ve pawlkhatte maw. En ve thei tuan khang in ah. Tua ahih manin ah hih Jacob tui, hih khemna tui pen i dawn laiteng pen i nuntaknate sungah tua Kha Siangtho, tua nuntakna tui pen om thei lo ding hi ute naute. Na nuntakna sungah pen tua Jesu kiang pana hong pai tua tui pen i dawn ding kisam hi. Lai Siangtho siamte na genna uh bang na ci hiam cih leh, hih Jesu le hih Samaria numeinu kihona pen Jesu in ah leitung hong vak lai in ah a nuntak sungah kiholimna, thugenkhopna a zatna sungah a sau penpen hi ci-in ah na ciamteh uh hi. Bang hangah hih sau penpen mawk hiam cih tak ciangin ah, Jesu in ah pen amah tawh holim, amah tawh kihote pen aman pen hun pia nuam ngiat hi ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Nang a dingin ah Jesu in ah hun pia nuam ngiat hi. Nang zong pen ama ding hun na pia zo hiam? Na pia ngam ding hiam? Jesu in ah pen nang tawh hong kiholimpih nuam hi. Nang hong pih nuam ngiat hi nisimin ah. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh Jesu in ah, ka piak tui a dawnte sung panin ah, keima piak tui a dawnte khempeuh dangtak kik nawn lo ding a, tua ka piak tui a dawnte sung panin ah nuntakna tui nak piang ding a ci hi. Halleluiah. Nuntakna tui nak piang ding a ci. Bang ci lai? A nungta paisuak ding hi ci mai ve. Halleluiah. Nungta paisuak nuam maw, nungta nuam lo? Khut lam ni, a nungta nuam teng khut lam ni, nungta paisuak nuam teng. Kinungta paisuak nuam e ute naute. Tu-in ah hehpihna hun, dena siapa in a gen mah bangin ah hehpihna hun ahi ve guai. Hih hehpihna hun khit tak ciangin tribulation gimna lianpi hong pai ding. Tribulation khit tak ciangin millennium ahi zongin ah, thukhenna judgment ahi zongin ah, van thak le lei thak ahi zongin ah a tuamtuam om lai ding hi ve. Tua tak ciangin ah na nuntakna tu laitakin ah pen hehpihna hun ahih manin ah, hehpihna hun sungin ah Pasian sungah i nuntak kei leh, tua Jesu tawh na nuntak khop kei leh pen lauhuai mahmah kha ding hi ei guai. Ngawngtan khawng kithuak nuam lo hi ve. Tribulation ah pen, gimna lianpi sungah pen, kum 7 sung siset pen, gimna lianpi pen ngawngtan hun zong om ding. Israel-te, Pasian thu um lote pen kibawlsia mahmah ding ahi ve. Lauhuai mahmah ahi ve. Pawlkhat ten, tua na gengen lauhuai kei hong ci ziau thei e. Khangno pawlkhat in, hell na cihcih zong tua ei bek a pai dih lo piau peuh ci maw, pawlkhatte maw, hai pahpah thei e. Midang zong a pai dih lel, lauhuai kei ci lel e. Ina, tua ahih manin ah, tua nuntakna tui pen, tua Samari numeinu in ah pen Jesu tawh kiholim tak ciangin ah, tua nuntakna tui pen Jesu kiang pan dawn kha ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong dawn tak ciangin ah, hong dawn ma deuh a bang thu om hiam cih leh, Jesu in ah tua nuntakna tui hong pia ning a cih tak ciang, tua Samari numeinu in ah, ei Zomite idea tawh kibang mahmah khat bang hiam cih leh, Sia aw, ci ve. Tua bang ahih leh ka dang a tak nawn loh nading leh hih lai-ah tui tawi-a ka pai nawn loh nading kei tua tui hong pia in, a ci hi, ci maw? Ei Zomite tawh kibang maw? Na ka sep nawn loh nading, ka hauh ziau nading, sang khawng ka kahkah kul lo, ka pil ziau nading, sang kahkah kul lo, buaih khawng ka lak ziauziau nading cih khawng e. Hih nu-in zong, hih lai munah tui tawi ka pai nawn loh nadingin ah tua nuntakna tui hong pia in. Tui tawi pen gim pian kisa hi dei ve maw? Sun laitak a tawi ciangah tua dan a na gen mawk ahi ve. Tua ciangin ah Jesu in bang na ci hiam cih leh, a neu 16na, va ciah inla na pasal va sam in, va sam inla hih lai-ah hong pai kik un, a ci hi, ci. Jesu in ah pen, hih numeinu pen maw, a kimuh laitakah, a kimuh lian vua, a kimuh masak pen vua, hei nang nu, nang pasal ngah nei khin, ci a gen pah bambam lo hi ve. A nuh ni tawh zol phot hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei Pasian thu um pawl, a kikham i sak pawl in ah pen mi khatpeuh i muh tak ciangah pen kigen pah lianlian thei maw? Zol sawm phot lo in ah, a nuh ni a pai sawm phot lo in ah, gen pah lian, nang pa tua maw zong hopih nuam lo, hih pa zu khamkham ci-in ah thupi ngaihsut lo ve. Kidon nuam lo thei ahi ve. Jesu in ah pen tua Samaria nu pen bangzah tan mawh mah ta se, pasal ngah nei khin mah ta se leh, mi nunniam, mi tem, tui tawi hunah tui tawi ngam lo nu hi mah ta se leh, na hopih veve hi, ute naute. Na gen pah lian lo. Halleluiah. Damdama genpih tua hi ve. Halleluiah. Pasal ngah na nei khin hi a cih tak ciang bang na ci hiam cih leh, pasal ka nei kei hi, a cih ciangin Jesu in, numeinu in dawng kik e, pasal ka nei kei hi, ci vawh. Zomite tawh kibang linlian. Khemkhem Jesu khawng maw? Ei pawl zong pen Jesu khawng kikhemkhem thei e. Biakinn sungah kipiangthak mahmah e maw? Ahi hangah bangcia eimah guak i om laitakah pen i pianthakna pen thupi penpen ahi ve guai. Jesu khawng khemkhem ding hi lo ahi ve. Emmanuel cia a khiatna in bang a le guai. Eite tawh Pasian hong omkhawm. Pasian in ah kuamah na gei-ah na nu le na pa om lo hang, na siate hong om lo hang, nang pen Jesu tawh omkhawm den, Jesu in hong ompih den ahi ve. Pasian hong ompih den. Hong mu gige. A hoih lo khawng na et a le zong Jesu in hong mu gige ahi ve. Emmanuel Pasian pen hong nusia ngei lo, khem sawm vet lo ding hi Pasian pen. Halleluiah. I Pasian pen dena i lasakna sungah, worship ten makaihna sungah bang hiam cih leh, How great our God. I Pasian lian hi. Maw leh, i Pasian liatna pen gen zawh ding hi vet lo ahi ve. I Pasian lian ngiat hi. A liatna tawh kituak a eite in a phat zo lo hi zaw ahi hang. Khem, eite i khem zawh mawkmawk ding khawng hi lo e. I Pasian lian ngiat hi. Pasal ka nei kei hi, a cih ciang Jesu in, pasal ka nei kei hi na cih pen man mahmah hi, ci phot zizen ahi ve. Bang ci a leh, pasal nga na nei khin ngei a, tu-a na ompih zong na pasal hi lo hi, ci lai hi ve. Jesu in tua tawh a gensuk ahi ve. Pasal ka nei kei hi na cih pen man mahmah hi a, pasal nga na nei khin, tua na ompih zong na pasal hi lo hi, ci ahi ve. Hih Samaria numeinu i a pasalte pen, Lai Siangtho siamte in genna uh ah pen bang ci hiam cih leh, ulian vive hi ci mawk ahi ve. Rome galkap ulian vive hi ci. Rome galkap ulian mahmah khat tawh zong kiteng ngei in ah, tua khit tak ciangin ah mi mawkmawk cih zong na om khol lo. Amah mi melhoih tak ciang maw, mi tuamtuam tawh na kiteng kawikawi, na kiciamsak kawikawi dan hi tawh. In ah, tua tak ciangah pen pasal nga pen nei khin in ah, tua pen bang hiam cih leh, a pasalte bang mi mawkmawk om lo, an langte cih zong om tuan lo maw. Inah mi mawkmawk na hi vet lo hi ve. Tua numeinu pen a mel hoihna tawh kituak a. Inah Jesu inah pasal nga na nei khin a cih tak ciangah pen tua masa, pasal ka nei kei hi a cih pen mansa mahmah inah, man mahmah hi, na pasal va sam in a cih tak ciang inah. Tua ciangah tua Samaria numeinu inah a story gen suk ziau le inah sau in cinah. A kihoho tak ciangah pen Jesu in pen bang gen suk hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna a neu 26na ah zong na om inah, Jesu in tu-a nang tawh a kiho kei pen tua na genpa ka hi hi ci hi. Samaria numeinu in bang gen hiam cih leh, Khrist a kici, a neu 25na ah, Khrist a kici Messiah hong pai ding nading thu ka thei hi. Amah hong pai ciangin thu khempeuh hong gen ding hi, a cih ciangin Jesu in tu-a nang tawh a kiho keimah pen tua na genpa ka hi, a ci hi. Halleluiah. Hih lai munah bang kimu thei hiam cih tak ciangin ah, Jesu tawh Samaria numeinu a kiho laitak cik inah bang thu hong piangkhia hiam cih leh, Jesu i thusim pen Jesu inah hong genkhia ta hi ve. Halleluiah. Jesu tawh na nuntakna sungah pen na holim ai leh, hun na piak ai leh pen ama thusim pen na theih loh phamawh. Ihmutmut tawh thusim kithei lo ding. Ihmutmut khawng tawh thusim kithei lo ding. Facebook khawng khoikhoi tawh thusim kithei lo ding. Jesu tawh hun lakhawm lai hi leh pen ama thusimte aman khat khit khat hong gen zel ding hi. Halleluiah. Na nuntaknate sungah ama hopihnate na za zing hi. Halleluiah. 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 Kipsak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen nang kua na hiam ci-a a dong tampi tak om ai ve. Aman gen mawkmawk lo hi. Kimuh phet a nang kua na hiam cih khawng a gen, a dot hang gen pah mawkmawk lo. Hun pia phot ai ve. Jesu in Jerusalem biakinnpi ah zong nang kua na hiam ci-a a kidot hang Jesu in gen vet lo amah hihna. Ei, hih Samaria numeinu tawh kihoho numei khat hi mah ta se leh hih nu kiangah pen ama hihna tua na gen Messiah pen kei ka hi hi ci mawk ai ve, ute naute. Halleluiah. Jesu tawh na holim a ahih leh pen ama thusimte na theih loh phamawh ding hi. Ama hihnate na theih loh phamawh ding hi. Amah pen nuntak tawntung a neipa, ama kiang pana tui, tui a cih tak ciang bang hiam cih leh Kha Siangtho cihna hi ve. Tua tui Kha Siangtho pen i dawn ding, tua nuntakna tui pen i dawn ding phamawh i nuntakna sungah. Tua i dawn kei a leh pen na Khristian hihna pen normal Khristian hihna lel tawh pen vantung gam kitung lo ding. Khristian hihna mai tawh vantung gam kitung lo. Tua Jesu pen na neih kul ai ve. Halleluiah. Inah tua ahih manin ah tua hih numeinu inah pen Jesu inah tua na genpa ka hi hi a cih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Jesu, tua numeinu in zong a neu 28na pai ziau ni inah, tua ciangin numei in a tuibel nusia in a khua sungah a ci a, a khuapih mite kiangah hong pai un, ka gamtatna sate hong theipa va en ni, amah Khrist hi kha ding hi, a va ci hi ci. Tua ahih manin a khuapihte zong Jesu kiangah a va paipih, a va pai uh hi. Halleluiah. A neu 28, 29, 30na kimu thei hi. Khrist hi kha ding hi ci-in ah a tuibel nusia in a khuapih mite kiangah ka gamtatna sate hong thei Messiah ka mu ta hi ci-in ah va ko ta hi. Halleluiah. Eite zong pen i nuntakna sungah pen Khristian hihna mai hi lo in ah Pasian thu, lungdamna thu pen a gen sawn ding a Topa in eite hong deih hi, ute naute. Hih Samaria numeinu bangin ah a khuapihte a deihsak ngiat in ah pai in ah lungdamna thu a gen mah bangin ah eite zong tua ding a Topa in deih hi. Halleluiah. In ah tua hong pai tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, a khuapihte in ah bang ci hiam cih leh, a neu 42na pai ni in ah, nangma thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, ko mahmah in ama thugen za in leitung mite a honkhia ding pa taktak hi ci-in thei ka hih manun a um ka hi zaw uh hi, a ci uh hi. Halleluiah. Mi gen ciang bek hi nawn lo in ah, nangmah mah in lettuih, kutuih, sangpi in ah kutuih a cih mah bangin ah, kutuih a, nangmah mah in tua Jesu pen na nuntakna sungah na neih ding, na theih ding pen kisam ta hi. Halleluiah. Um ngiat, upna ngiat, mi thugen ciang bek tawh up hi lo a, nangmah mah in ah, aw, ka nuntakna sungah Jesu hong kilang taktak hi ci-in ah tua tawh nang mahmah in ah na up na muan ngam ding pen tua pen thupi pen hi. Halleluiah. Wala, pawlkhat in thu gen ciang wala pai zel, pawlkhat in thu gen ciang wala pai zel cih pen kingah lo in ah, na upna pen a kip mahmah ding kisam ahi ve. Halleluiah. Numeinu in ah pen tui beel hawm in ah tui tawi ding hong pai laitakin ah Jesu kiang panin ah bang a le guai, Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah a tui beel hawm nusia in ah ci. Halleluiah. A tui beel hawm nusia in ah bang ci? Nuntak tawntungna tui dawn kha ta ahih manin ah a tui beel nusia ta hi, ute naute. Tuni in ah biakinn ah nong pai laitakin ah na tui beel zong hawm kha mah inteh. Na nuntakna sungah zong leitung in zong vuk delh kha mah inteh. Tuate nusia phot ding hi hang. Halleluiah. Hih lai mun panin a dim le nuntakna, den a i cih mah bangin ah hih lai munah a dim le nuntakna tawh a ciah dih kim dingin ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua nuntakna tui na dawn ahih leh pen nungta paisuak ding cin a, nang sung panin ah tua nuntakna tui a dawn tak ciangin ah uih ngei lo ding a, mite in ah tua tui pen dawn nopsa ding hi. Mite in hong dawn tak ciangin ah nungta ding hi amaute zong. Halleluiah. Lungdamna thu pen gen sawn a, a thei nai lote kiangah gen sawn a, hih lungdamna thu, Jesu hotkhiatna thu pen a gen sawn dingin ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. A dim le nuntakna tawh nungta ngiat a ahih leh pen, Jesu tawh kiholim ngiat a, i kalsuanna khempeuh kiholim ngiat a ahih leh pen, nuntak tawntungna, ama kiang pan a hong pai nuntak tawntungna tua tui a dawn kha i hi ding hi. Halleluiah. Topa'n a nungta paisuak ngiat dingin ah, Jesu kiang pan a hong pai nuntakna tui a dawn kha ngiat dingin ah Topa'n mimal kim nuntakna thupha pia ngiat ta hen. Lungdam ei le.